Kung'alula kwanga kwa lero munyengo ya ng'alulization ndikufuna ndikutengereni Amalawi kuchikangawa komanso kukukumbusani kunena kuti pa 10 Juni tidaluza azibale athu amene anafa mu ndege, amene mpaka lero tikudikirabe ripoti limene likuchokera ku Germany. Ndikupempheni inu abale anga nonse, makamaka inu Amalawi osauka, kuti palibe china chilichonse chimene tingampase munthu kupatula chikondi. Tiyeni tizikondana ife anthu osauka, imeneyo ni mphaso yayikulu imene tingampase wina aliyense, nzathu wina aliyense. Tiyeni tikhale ndi chikondi pamalo pathu, pakati pathu, komanso kuwakumbukira anzathu amene anamwalira pa ngozi imeneyi ya ndege kuchikangawa, kuphatikizapo Saulos Chilima amene ankafuna pakalero akukhala nafe, koma zimene zidachitika zija tidasiyana nawo. Choncho inu amene mmapita ku mzikiti lachisanu, komanso inu a Service Day ni matchalichi ena amene mmapita ku chechi loweruka, komanso inu a CCAP, Roman Catholic, Mboni za Yehova ndi matchalichi ena onse, Assemblies of God amene mmapita ku chalichi la Mulungu, tiyeni tiziyayikiza anthu amene wawa mmapemphero, osafoka, osanyalanyaza. Tiyeni tiziyayika mmapemphero abale athuwa amene anamwalira kuja kuchikangawa siku limene lija pa 10 Juni 2024. chifukwa ichi ndiye chikondi chachikulu chimene tingawapase, kumawapempherera, kumawayikirama, kumawayasira makandulo, kumawatchula mayina awo, kuphatikizanso ena amene anamwalira nthawi imeneyo atangomva za ngozi imeneyi. Chifukwa tumwina Amalawi ambiri simukuziwa zitachitika zija zapa 10 zija, anthu atamva kuti Saulos Chilima amwalira, komanso anthu ena okwanira 8 amwaliranso pa ngozi imeneyi, anthu enanso analuza miyoyo yawo, ena amangogwa, ena BP mangoshuta ndi kumwalira patapita masiku angapo. Choncho ife Amalawi osauka, tiyeni tizikondana, tizipemphererana, kuyasirana makandulo, pasapezeke wina wokuopsezani. Nthawi iyi ndi nyengo ya chikangawa, tikuyenera tiziyapempherera abale athu. Nthawi zonse siku lina lililonse ukazuka munthu, mawu azikhala achikangawa. Kodi chikangawa iwe udatani? Chikangawa chidachitika ndi chani? Pakana ripoti lizatuluke. Ndi ufulu wathu owapempherera anzathu, ndi ufulu wathu opempherera mizimu ya abale athu amene adaluza miyoyo, ndi abale athunso akumtundu kwathu amenenso adatisiya kalekalero, chifukwa mizimu imakakumana, ndipo mizimu ikakwiya sizimakhala bwino. Ngakhale ziko lonyumba mmasokonekera chifukwa chokuti mizimu mwina yakwiya. Choncho tiyeni kuti tizipangisa mizimu imene kuti iziusa ndi mtendere, tiyeni tizipemphera. Choncho Asilamu, inu a Khristu amene mmapita ku chalichi loweruka la Mulungu, tiyeni siku ndi siku, mabanja awo anthu amenewa, komanso ife Amalawi tonse, tiyeni tiziyasa makandulo, chifukwa kandulo ndi saini ya mtendere, saini ya chiyembekezo chimene imavumbulusa zinthu zimene sizinayenera kuvumbulusidwa. Nthawi ya chikangawa, ndipo ine ndizang'alula ndikung'alula mosaopa, chifukwa zikutipweteka. Imfa imeneja ndi imfa yoopsa kwambiri imene sinachitikeponso mu history ya dziko lino la Malawi. Choncho nkoyenera ndithu kuti abale athu tiziyawapempherera. Kuyendesa ziko ndi kuyendesa nyumba kapena mamuna amene anakwatira, amene amayenera kuti azisamalira anache ndi mkazi ache, zimafanana. Kuyendesa ziko ngakhale kuti kumakhala at a larger scale, koma ndikuyendesanso nyumba mwako sizimasiyana. Kapena iwe mkazi amene ukuyang'anira ana, iwe mamuna amene ukuyang'anira ana ndi mkazi, ndi chimozimozinso kuyendesa ziko, chifukwa zikolo president amayang'anira anthu osiyanasiyana. Mamuna wanzeru amafuna kuonesesa kunena kuti nyumba mwache muli chakudya,
ana akupita ku sukulu, china chilichonse chikuyenda, ndipo lorenti akulipira, kapenanso akapeza ndalama akuyenera amange nyumba. Mamuna wanzeru sangatenge ndalama ndikupita nazo kumowa ndikumakamwa mowa ana alibe chakudya. Mamuna wanzeru amati akalandira salary yache amaona kuti kodi salary yanga zikufunika pakhomo ndi chani, kapena business yanga mene yandiyenderamo chimene chikufunika pakhomo pano ndi chani. Mamuna wanzeru amatero. Munthu sungapite kumowa uli ndi ngongole osapereka ngongole kwa nzako kamena kugulu kumene unatenga, kaya ndi baki nkhonde kaya ndi chani, umayenera zonsezo uzichite list down, kuzipanga budget ndikupereka ngongole. Mamuna wanzeru sathamanga ndikuyamba kumakaononga ndalama asanapereke ngongole, ndiye mamuna wanzeru. Izizo nchimozimozi ziko la nzeru limayenera liziona kuti kodi muzikomo ine ngati mtsogoleri, kodi anthu kuchipatala kuli mankhwala, nanga ana asukulu akuphunzira, nanga china chilichonse masalarezi akuyenda, ndiyetu chimozimozinso tikuyendesa nyumba. Ndi chifukwa ndanena kuti mamuna amene anakwatira, amene akusamalira nyumba yache, ndi president amene akuyang'anira ziko sizikusiyana. Zaziwika sopano abale kunena kuti ngakhale anthu anapita ku Baraka ndikumakachita splash 100 billion ndi ndalama zowonjezerapo mabiliyons ena, boma la Malawi ndikumasangalala kuti ife ndife madolo, tapanga mawonders, tapanga history pa ziko lapansi. Kwayamba taononga 100 billion kwapasa anthu ziwani kunena kuti kusangalala, ngakhale amasangalala ku Baraka kuja anthu aja ali ndi ngongole ya 50 billion yochokera ku Seychelles, ku bungwe kapena ku company imene inabweresa muno fetereza wa AIP. Ndefunso nkumafunsa kuti kodi kusangalala kosekuja pompu yonse ija matama onse aja mapanga kuti muli ndi 50 billion yokuti mubweze? Boma lapanika sopano malinga ndi nkhani yothamangira kuchisankho pamene tikuyandikira, akufuna aonese relevance, aoneke kuti iwo ndi madolo, ndiyetu asumiridwa. Boma la Malawi asumiridwa ngakhale kunena kuti ankapanga matama kuti aononga 100 billion, koma kunja kuno kuli ngongole ya fetereza yokwanira 50 billion. Ine ndikanakhala ineyo ngati president, nitakhala kuti ine ngati ndine president, unfortunately ine ndine wa madrama, ine ndine opanga majoko, ine ndine osaphunzira, ine ndine osauka, ine ndine kape okudya chamba wa madragi, sindingakhale mwina president. Koma ndikanakhala kuti ndinali ine, ndikanayang'ana kaye kuti kodi chofunikira kuti ziko lipange ndi chani, ndisanathamangire ku Baraka ndikukachita lonji, ndikukasangalala ndi anthu, ndikumakavina, ndikumanena kuti ine ndine dolo, ndapereka 100 billion kwa chinyamata, kwa magulu osiyanasiyana kuti azipanga business. Ndikufuna kuti ziko langa wina aliyense azipanga business. Ndikufuna kuti ziko langa wina aliyense azitenga ngongole. Sindikufuna so wina azigwira ntchito mboma iya, sindikufuna so wina azipanga chani iya, aliyense azipanga business. Ndikanabweza kaye ngongole 50 billion ya ku Seychelles imene boma la Malawi lidatenga fetereza, koma mpaka lero sitinabweze ngongole imeneyi. Komatu nkhani yokhuzana ndi ngongolezi abale anga ndikufuna ndikuuzeni musamalire kwambiri, chifukwa ngakhale boma likutanganika ndikumana makuti ati akupereka ati ngongole zimene ziopanda surety, anthu ambiri akuberedwa koopsa kuchokera ku Nsanje kukafika ku Chitipa, Nkhotakota kukafika ku Mchinji. Anthu ambiri akuberedwa mazibusa ndi mazibusa. Tikunena pano mukapita ku Zomba kwa Jali, mukapita ku Chikwawa, mukapita ku Nsanje,
mukapita mblantayamu anthu ambiri akulira kopsa chifukwa adapereka kale shurite yawo kandalama kapamwamba kuti ati atenge ngongole, koma ngongolezo sanapasidwe pakana lero akamayenda anthu amene ndikumanena kuti atifuna tikupasani ngongole yopanda shurite, ndiye nkumafunsa kuti kodi sopano anthu aja anapereka shurite aja azibusa nkati akuvutika mwabwezera ndalama zawo. Musayiwaliretu Amalawi kuti ziko ili ndi la mamafiya pajatu mamafiya nthawi ina yakenso anathamanga ndikutenga ndalama zanu za fetereza ma 15 pakana lero sanakupaseni. Ndiye ndi awatu agundika kunena kuti afuna zikupasani ngongole zopanda shurite, koma anatenga kale mashuritewo. Ndiye tikupempheni inuyo mamafias mubweze ndalama za anthu akulira m'mizimu. 60,000 akanakhoza kugula nyama zawo, kugula mpunga wawo, kugula chimanga chawo, ndi mmene ndalama zasowera kuno ku Malawi. Tikunena kuti bambo wa nzeru akuyenera kuti azionesesa kuti ana ake akupita ku sukulu ndipo akuvala uniform yabwino. Tapitani ku polisi mukaone, pakale pano apolisi afika saizi yomagula okha uniform, kupita nditu khaya kwa Lambati, kupita mashopu amwenye kukagula salu yofanana ndi uniform ya apolisi, kapena iyayi kupita ku kota master kuzomba ndikukaba zigamba zimene zinasalako kukapanga madiru. Apolisi okhaokha ndikupangana madiru ogulisana nsalu ku kota master kuzomba ndikukasokesatu munthu. Ndi zimene twakupanga apolisi amene mwaona ali polipoli atavala za nyuwani ndi ndalama zawo kufuna kusamalira thupi lawo, koma zokuti boma likutengapo gawo kusamalira apolisi apapa zasanduka sopano za chibwana. Polisi idali yakale. Unthu kamapita ku polisi olokuwame banja lonse limaziwa kuti mwana wathu banja lathu ndilodalisika, koma lero lisopano ambiri aja akulembedwa ajawo ndi ana wa polisi akuluakulu ku area asate azibale awo, ndipo ena mwa iwo akumachita kunena kuti uyu musamuthamangise amene ndi wa asima, kumachita kukatenga kalata ku polisi, amene kukatenga kalata ku chipatala kunena kuti amene iyi azingopanga training ya polisi koma asazapezeke siku lina akuthamanga. Apolisi okuti kolo chizungu akulepera kumachita kumakufunsa pa foni kuti halo muli bwanji bwana, ndili bwino, kodi chizungu chonena kuti kudula kapena kuotcha makala ndilembe kuti chani? Zasanduka za chibwana sopano. Polisi idali yakale. Polisi anthu ankanjoya, umaziwa kuti uyu ndi wa polisi, koma apolisiyo kuchokera salary, kuchokera nyumba, kuchokera maalawansi, kuvutika ndi mulonda sakusiyana. Kalero umatha kumamuona kuti uyo ndi wa polisi, uyo ni mulonda, koma panopa wa polisi ni mulonda sizikusiyana, ndi chimozimozi. Ziko ili lavunda kwambiri, kuvunda. Kaye anzathu ena amende akuvutika kwambiri. Private sector anthu akuvutika kwambiri. Mavenda akuzunzika kwambiri. Leroli ya Blantyre ndi Lilongwe komanso Mzuzu City ati akonza malamulo onena kuti onse mavenda amene amalipira m'misika azilipirira pa foni, komanso akonza kunena kuti malowo amene amapangira business ikamatha chaka azilipira ndalama khandi 20,000 aliyese, khandi 50,000 aliyese, komanso ngati ukupanga rendi pa malopo ndiye kuti munyake wa malowo azilipira kuboma, komanso iweyo opanga renti iwe uzilipira. Kute kwaona kuti yanchenga ijasigwira ndi akufuna kupaneni kumbali ina. Ndafuna ndikuchiteni pulipeya Malawi, mademo alipo. Mademo
ndipo ainyake mavenda tamva kuti akukonzekera mademo amenewa, anthu a bizinesi akukonzekera mademo amenewa. Mademo alipo kuchokera pa 31 union ya ma concerned citizens, komanso anthu ama businesses wonse akupanganso mademo. Tiyeni tonse amalawi tituluke, nthawi yake ndinoyo, osaphwekesa, osaopa wina aliyense. Ineyo ngati president wa anthu osauka ndikakhalanso ku mademo amenewa, palibe kuphwekesa. Unalowa ni mademo, uzatulukanso ni mademo. Bon Kalenda Pedisi, mwana woopsa kwambiri.